¿Has soñado con despertar cada mañana y que tu rutina no sea una carga, sino un deleite natural para todos tus sentidos? Grimm está dotado con más de 50 especies vegetales y pasajes sensoriales que cumplen el propósito de conectarte con la naturaleza cada mañana. Ubicado en la zona de Temozón, tu departamento incluye un estilo de vida completo con amenidades premium y con precios que van desde los 2.590.000 pesos. Es un lugar donde la naturaleza conecta con la convivencia. Una inversión inteligente en el corazón de Mérida y en tu calidad de vida. No esperes más. El valor de esta zona crece cada día. Asegura tu departamento y empieza a construir tu futuro en el lujo natural.